Erinevalt kahest eelmisest kohtumisest suutis Tarvasen täna mängu alguses käima saada. Meeskonna resultatiivsemana 18 punkti toonud Kedrius Kustas tabas viskeid ning tasavägin avaverand kaotati 20-22. Ka teisel veerandil püsis Rakvere veel kolmeste toel mängus, kuid tänu meeletule ülekaalule lauas võitis Kraamo poolaja 48-37. Against a 3-point shooting team, you can be up by 21 points and they can make like 5 in a row and it's back to 6 points, so we had to really concentrate on that because we had big leads and they cut the leads down and today we finally, you know, kept focus for 40 minutes. Kolmandal veerandil hakkas valitsev meister tabama kaugviskeid, vahepeal oli edu pea 40 punkti. Mängu võidu kindlustas Kaleb numbritega 99-68, resultatiivsemana viskas Frank Elegar 18 punkti ja võttis 11 lauapalli. Isegi mõneti ootamatu üleolekuga võttis Kraamo kindla 3-0 seerevõidu ja sammus esimesena 11. mail algavasse finaalseeriasse, kuhu peaks homme koha kindlustama ka Tartu Rock. Reaalsus on ikka see, et ega siit sa edasi ei lähe. Aga ma ei hakka ka enne kuradi mänge ütlema, oh nii ja nii ja nii ja nii. Oleme ausad, ega see varrak, mida ennast ikka meeldivalt ei tunne enda mängu taal ennast. Et ta ei olnud nii kindel, et need tulevad. Ühe mängu ajal seal pool lõpupoole tänase mängu alguseks tead. No te on nagu kõige sellised nagu vihased või sellised nagu, et selline ärapanemissoov ei on neil nagu nii suurt.